Yog li ntawd nej tsoom mloog sawv daws ho ua lub siab ntev los nrog kuv, peb sawv daws ho soj qab mloog zaj no seb kuv yuav muab tham zoo mloog, txawv thiab txaus ntshai lom zem npaum li cas na ib tsoom mloog thiab cov niam cov txiv sawv daws. Raws li tus tij los yog tus kws uas muab zaj sab sij huam dab phim nyuj vais ntawm no tuaj rau kuv, nws tham li no: Xyoo ntawd mas yog xyoo 1977-78, nyob rau teb chaws Moos Kas Xim, lub zos Him Nguj no na. Mas nyob rau lub caij nyoog sij hawm ntawd nyob rau lub zos no mas sab tid nws yog lub zos Daum, sab tim no yog zos Hmoob. Ces cov Hmoob uas nyob rau teb chaws los yog sab Him Nguj no, no mas lawv pheej nyiam mus ua teb nplej, teb pob kws, teb yeeb nyob rau pem taw roob Phu Xum no na. Raws li tus kws uas muab tuaj rau kuv mas nws hais li ntawd. Ces sawv daws mus ua cov teb no, no mas ib txhia kuj ua teb nplej, ib txhia kuj ua teb yeeb. Feem ntau yog ua teb yeeb thiab teb nplej, teb pob kws kuj ua thiab tiam sis ua tsawg. Mas lub caij no nyob rau sab taw roob Phu Xum no mas muaj ib tug phim nyuj vais mas pheej hem hem neeg thiab tej thaud mas pheej txia ua los teb tug niag txiv thais liab dub nciab los nyob tim tej taw zeb taw tsua, nyob tim tej ntug teb ntsia poj niam me nyuam li. Tej tug txiv neej siab yau no ces pom dheev xwb ces txawm coj poj niam me nyuam nkag hauv tsev teb lawm. Ib tsam ntev zoj xauj xauj tsis pom lawm, sawv daws mam rov ua teb. Tej tug siab tawv siab ceev no ces nthos nkaus phom tua ntag. Tias koj tua mas yeej tsis raug nws li lauj, phom nrov phom nws nyob nws zaum nkaus li koj rab phom yeej tsis muaj mos txwv li no na. Thiab sawv daws tua cov phom mos txwv xwb ces yeej tsis chwv tus phim nyuj vais no li. Mas sawv daws yeej tau tua ntau zaus qhov uas nws pheej ua tej tug niag txiv thais liab los nyob tim tej ntug teb cuab phiaj rau sawv daws na, mas sawv daws yeej tau tua ntau leej ntau tus. Tiam sis yog cov neeg uas tus twg tua tus liab no no mas yeej muaj mob muaj nkeeg no raws li lawv hais. Yeej mob plab dias hau lauj, ntuav lauj, tso quav ntshav lauj no kuj yuav tsis tuag tiam sis yeej mob mas tej tug mas yeej mob nrom siav nrag, tej tug mob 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 plaub hle tas li no na. Ces sawv daws mus ua cov teb no mas yeej ntshai rwg hais tias, o, tsam lam pom niag liab no no xwb, sawv daws yeej ntshai rwg li ntawd. Leej twg yuav mus yos hav zoov nyob rau sab no no los yeej ntshai rwg tias, o, tsam ib tsam nyuag phim nyuj vais no lam los hem peb mas yuav ua cas lauj no, sawv daws yeej ntshai rwg li. Tej zaum ib pab tuaj lawm kuj tsis ua cas, ib pab ho kuj rov tuaj ntsiag to. Tej zaum koj twb xav tias, o, tau ib ntus no ntsiag to lawm, nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm no mus ho raug hem thiab no lawm. Tus phim nyuj vais no mas ua li sawv daws hais pheej ua phim nyuj vais thab plaub na. Ces nyob rau sab taw roob Phu Xum no mas yeej muaj keeb muaj kws hais tias thaud Pub Thawj, muaj ob tug kwv tij Pub Thawj mus cuab nas no na, nyob rau pem Hmoob cov teb nplej uas taw roob Phu Xum pem mas tus kwv raug phim nyuj vais muab tom lawm no mas yeej yog tib tug phim nyuj vais no ntag no na. Ces yeej raug phim nyuj vais muab no na, ob kwv tij Pub Thawj ntawd. Tiam sis qhov ntawd mas twb dhau los mus tau tsis ntev tom qab no ces thiaj li mam pom tshwm ua tus nyuag liab ntawd los mus thab plaub li ub li no mas, o, hnub twg yog hais tias tej txiv neej mus coob no ces kuj tsis pom no na. Hnub twg yog koj ib leeg txiv neej xwb nrog ib pab poj niam los yog koj cov niam tub ntag no ces txawm pom ntag no lauj, feem ntau mas ua li ntawd. Ces nyob nyob lub niag caij ntawd yog lub niag caij uas sawv daws tab tom las nplej zom zaws. Ces Hmoob txawm mus ua tau ib co xa nas rau pem cov teb nplej uas taw roob Phu Xum no mas sawv daws yeej mus ua ntau tswv. Ces lawv txawm mus kaw tau ib co qaib rau pem no ces muaj ib hnub muaj ib tug yawg. Tus yawg no mas nyob hauv lawv lub zos hauv mas nws yog phaj txiv tag nrho lawm ntawm lawv cuab kwv tij Hmoob Thoj no. Ces lawv yeej muab nws hu ua hlob Nom Pos no, nws hu ua Nom Pos no tus yawg no. Ces tus yawg Nom Pos no mas yeej laus taws lawm, ntshe yuav muaj hnub nyoog li 47 48 los yog 50 xyoo nyov lawm na. Plaub hau twb txheeb zom zaws lawm ho tawv nqaij twb pib ntsws lawm. Tiam sis cov laus thaud mas 50 xyoo xwb mas tseem khov na, tseem ua tau noj muaj zog thiab, hu ua kev laij hav zoov mas tseem nyiam heev os. Ces hnub ntawd ces tus hlob Nom Pos no txawm tias, Pog laus, nej cov niam tub Tau ob hnub no peb tsis mus nram teb lawm, ntsia qaib tshaib tshaib lawm ces nim no kuv lam ev ob peb caj nyuag qos ntoo no tso hauv kawm tso kuv mus pub qaib, ib tsav yuav tsaus ntuj no ces kuv kaw qaib cia no ces kuv mam rov los nram teb los es nej cov niam tub hauj lwm ntau ntau pem tsev no ces nej nyob nej. Ces Nom Pos niag poj niam twb tias yawg, koj ib tug xwb ces tsam ib tsam koj maub maub tsis tau luag, muaj muaj Nyab Laj teb chaws ntawd mas sawv daws tseem ntshai Nyab Laj na lub caij nyoog ntawd. Muaj muaj nim no Nyab Laj li ub li no ces tsis tau luag ces kom me nyuam ua koj luag mus mas hauj lwm ntau ntau ces nej ua nej, rau qhov nram teb cav tsis yog hais tias kuv ib leeg mus xwb, muaj ib txhia Hmoob yeej tseem nyob nram teb tsis tau los ces tsuas yog tias ntu nyuag kev ib nyuag deb thiab muaj hav zoov xwb os. Yog mus txog nram teb ces tsis ntshai lawm thiab Hmoob twb nyob nyob nram teb ces tsis muaj dab tsi tso kuv mus pub qaib, ib tsam yuav tsaus ntuj ces kuv kaw qaib no kuv rov qab los. Ces yawg Nom Pos txawm ev hlo lub kawm ces lawv yeej khawb tau tshab niag maum kaum tsev qos ntoo cia tau tsuav pub npua thiab pub qaib li na, thiab cov zaub npua mas ntau na lub caij nyoog ntawd. Ces hlob Nom Pos txawm ntim kiag ob yav nyuag qos ntoo nyaj luaj plab hlaub ntug tso rau hauv kawm ces txawm ev lub kawm thiab ntim ib taub dej xwb ces ev rab phom kas npis no na, ces yawg txawm mus lawm. Ces thaum yawg hlob Nom Pos no tuaj mus txog nram teb ces tav su nrig ces txawm tuaj mus tsuav tsoo cov qos ntoo ntawd pub qaib tag ces lawv muaj ib tug txiv hlob nyob sab tid ces txawm mus hais rau tus txiv hlob tias, Ob hlob, tau ob peb hnub no nim ntxawm peb teb tag nplej, nim no las tas lawm peb tsis ua dab tsi lawm ces peb tsis tshua tuaj tiam sis tshuav koj niam ntxawm wb ob peb tug nyuag poj qaib tid thiab coj ob peb zag me nyuam, luj muaj ntsis muab thiab plis muaj ntsis muab, nim no tej hmo ib niam hlob neb khoom no neb pab mus muab tav kaw thaum yuav tsaus ntuj ntawd tsam ib ntsis plis thiab luj muab tag lawm ho nruab hnub no ces sawv ntxov ces neb mus qhib ces nws laij nws ib hnub hauv teb, nruab hnub hmo ntuj no ces pab mus kaw mus tso xwb. Ces tus hlob ntawd tias, Ua ntawd mas neb ob tug yau neb ho tsis khoom tuaj thiab neb hauj lwm ho tiav lawm no los peb twb nyob coob coob nram teb no ob peb leeg os, koj niam ntxawm lawv thiab cov me nyuam coob coob, ib tug tsis khoom los ib tug yeej khoom, neb txhob nyuaj siab, hauj lwm pem vaj pem tsev neb yeej meem ua es peb twb nyob coob coob nram no es peb tsuas saib tsis taus neb cov qaib thiab no mas ho phuj heev lawm, neb txhob nyuaj siab, neb ob peb tug nyuag qaib xwb ces sawv ntxov tsees ces mam kom me nyuam mus tso, yuav tsaus ntuj mas kom me nyuam los yog koj niam hlob lawv khoom no ces lawv mus muab tav kaw xwb los mas, tsis tas neb tuaj pem tsev tuaj li os, neb tso nim no me ntsis uas tsig txhuv los yog me ntsis pob kws rau tim tsev teb ces peb tuaj pub xwb no ces ua li ntawd na no ces yuav tsaus ntuj ces tus hlob Nom Pos no tav qaib kaw tag ces thaum ntawd mas lub hnub twb liab pliv tim npoo ntuj lawm na. Ces yawg mam maub pem teb Phu Xoom los rau nram zos Him Nguj nram no no mas ib nyuag qho deb tsawv na, yeej muaj ceem tsawv os, tsis yog ze thiab os. Ces yawg maub pem los ces tus hlob Nom Pos no yawg maub pem teb kaw qaib tag yawg mam los ces txoj kev mas los txog ntu kev ntawd mas yeej yog Hmoob cov qub teb. Hmoob muab tso cia ces qhov ntawd mas yeej tsis tau ciaj hav zoov li na, Hmoob cov qub teb uas ntu kev ntawd. Qab kev qaum kev ces qub teb xwb ntag, tiam sis tib co hav tauj ntag yees txij neeg siab tshaj neeg na, thiab hav ntoo maj na. Yawg los txog qhov ntawd ntu kev ntawd mas yawg yiag ces yeej ntsia ntsoov sab tim dawm no thiab ntsia ntsoov lub dawm sab tid. Ces ob puav leej ob lub dawm ob lub ncauj ke uas mus tom teb thiab los rau pem zos no no mas ho yog dawm, ces nqis rau lub kwj ha ces tab sis txoj kev yiag yiag ces niag qub teb xwb tsis fab ces yog muaj neeg nyob tid nruab hnub koj yeej pom na, ho yog neeg kab teeb li cas hmo ntuj los koj yeej pom. Ces tus yawg Nom Pos no tshwm plaws tim dawm no ces txawm hnov xuav kuj kaub tim txoj ncauj ke uas yuav mus tsev lub dawm tid no uas yuav ntxeev rau sab nraud. Xuav kuj kaub ho zoo nkaus taws ib teg tsau lam lug taug kev tid tuaj ntag ces tus hlob Nom Pos no txawm poob siab nthav tias, Ua cas twb tsaus ntuj tav tsam no es leej twg tseem pheej xuav kauv thiab taws ib teg tsau lam lug tid es yuav tuaj mus nraum teb ho los yog leej twg nyob nraum teb es tuaj mus yos hav zoov qhov twg los es yuav rov qab los mus nraum teb los yog Hmoob tuaj pem zos tuaj ne? Tiam sis tib leeg xwb no na, xuav kuj kaub ho taws ib teg tsau ntsa thuav tuaj tim no ntsia rau tid mas yog ib tug txiv neej ntag, yog ib tug Hmoob ntag no lauj yawg hais os. Ces yawg txawm, Ab, cas nkaus tus neeg ntawd txawv txawv ne, kuv zeem tsis tseeb xyov yog leej twg. Ub, ntshe yuav tau nkaum me ntsis na, seb tus neeg no tuaj dhau tso seb nws yuav tuaj lawm pem teb pom, los yog nws yuav tuaj nyob qab kev qaum kev tos tua neeg pom los yog li cas, rau qhov niag teb chaws ntawd nws ntshai Nyab Laj ces tsam yog Nyab Laj thiab no na. Ces ub, tau nkaum tso na no ces tus hlob Nom Pos ntawd txawm pem qaum kev mas muaj lub hauv paus ntoo thaud lawv luaj teb, qab kev qaum kev lawv luaj teb ces lawv ntov ces lub hauv paus ntoo ntawd koj mus sawv mas yeej txij nkaus li hauv siab na. Lub hauv paus ntoo ntawd mas luaj nkaus li lub ncauj kaws lawm. Ces tus hlob Nom Pos no txawm ncaj nraim nraim kiag rau pem lub hauv paus ntoo pem, yeej muab rab phom coj los nkaug kiag mos txwv rau, rau qhov ib siab yeej xav tias yog, Nyab Laj ib siab yeej xav tias tsam yog cov neeg tuaj tom zos tuaj los yog cov neeg ho nyob nraum teb es lawv ho mus yos hav zoov los es lawv ho yuav rov qab los mus nraum teb no na. Ces yawg txawm nraim kiag pem qaum kev ces ua cas lub suab xuav kauv tid yeej xuav qhov qub tid tuaj, tsis los, yeej los tsis tshwm hauv kwj ha uas yuav ntab tuaj rau tim tus hlob Nom Pos nraim pem qaum kev pem li ntag. Yawg mloog pab ua cas es lub suab xuav tid es xuav kauv ntev npaum no es yeej los tsis txawj ntab hauv kwj ha tid los rau tim kuv no li es yog neeg los yog dab ne no ces yawg pheej xuav xuav kauv tid rov qab dhia rau hauv plawv kev xauj seb tes tsau puas tseem ciaj seb puas tseem nyob tid no ces tus hlob Nom Pos ntawd thiaj li maj mam nqis los rau hauv txoj plawv kev, txoj kev mas kev Hmoob xwb os tsis yog kev tsheb loj. Yawg ntsia ua cas tes tsau ntawd nws ciaj nws lam lug tim ntug kev tid ho zoo nkaus tus yawm ntawd zaum tim ntug kev tid ntag. Xuav kauv xuav kuj kaub kuj kaub tid zoo nkaus koj xuav, koj mloog cov suab xuav ntawd koj muab txhais mas tsis yog lus Hmoob na, zoo li lus pov thawj kuj tsis yog, zoo li Nplog kuj tsis yog, zoo li Nyab Laj kuj tsis yog, xyov nws xuav nws lus dab tsi li no na. Ces yawg tuaj tim no ob peb zeem npab tus tid yog Hmoob los yog pub thawj ne, tsam yog pub thawj tuaj pem zos tuaj ne, ib, tsam yog Hmoob ho tuaj pem zos tuaj thiab, ob tuaj tsam ib ntsis ho yog Hmoob tuaj nraum teb tuaj mus yos hav zoov rov qab los mus nraum teb. Tiam sis tus no mas xyov ntshe yuav tsis yog neeg na, tsam yog dab li tej laus hais. Ib, ob tuaj mas ntshe yog Nyab Laj. Tua kiag xwb, txawm yog neeg los ua zaug txhaum plaub, txawm yog Nyab Laj los yus dim kiag rau qhov tias nws zaum tim ncauj ke tid thaiv kev na, koj tsis tau mus tsev na. Thiab yog Hmoob mas tsaus ntuj tsaus teb nti ib leeg li no mas nws yeej yuav tsis tau luag, nws yeej maj nroos yuav mus nraum teb los txawm mus kiag, yuav mus pem zos los mus kiag na, ua cas lam loj zaug tib npaum nkaus li uas ib tug neeg uas yeej tsis ntshai dab tsi li ntag no es ntshe yuav tsis yog neeg os, tua kiag xwb, yog neeg los ua zaug txhaum plaub, yog dab los kom ho txav kev seb no ces yawg Nom Pos qhov ntawd mas ze ze xwb na, ib ncua phom kas npis xwb ne, yuav deb na, lub nyuag kwj ha ntawd nqaim sab tid sab tim no xwb na. Yog muaj neeg nyob tid es nruab hnub koj yeej zeem tseeb hais tias yog leej twg na, qhov ntawd ze ze xwb. Deb kawg los nyaj tsuas muaj li 60 mev xwb na, sab tid thiab sab tim no na. Ces yawg Nom Pos thiaj li nqa loo yawg rab kas npis ntawd tseem tshiab na, yawg rab kas npis ntawd ncaj thiab tshiab ces yawg nqa loo rau, tua kiag xwb, yog dab los kom ua nws txav kev kiag, yog neeg los kom ua nws ua zaug txhaum plaub seb nyob ntev tag npaum no tid, yus tos ntev npaum no, yuav los tom teb kuj tsis los, yuav mus pem zos kuj tsis mus no mas txawv heev no ces yawg Nom Pos nqa loo rau qhov uas yeej taws tes tsau lam lug ces koj yeej pom tus neeg dub nciab ho pom ntsej muag daj rhuv yog tus neeg ntag. Yawg Nom Pos nqa loo tsom qos qoob rau log siab qhov uas koj yeej tsom tias qhov no mas yog hauv siab ntag no. Xa ob teg kas npis sib laug sib liag rau tag nrho ces tes tsau ntawd poob thav txim liab vog ces muaj ib qho zoo nkaus li yog tes tsau thiab no na, tiam sis mas me, ib nyuag me zog tes tsau uas poob tim ntug kev tid, pom tes tsau uas me zog tes uas nws taws ntawd na sawv tsees hauv plawv kev ces ya tej ntshua tej ntshua txim liab ploog ntawd rau pem hauv tsua lawm, rau qhov Hmoob cov teb ntawd mas puag pem luag teb thiab qab teb mas qab teb no mas yog dej loj pem qaum luag teb pem no ces yog roob tsuas xwb na, teb chaws ntawd na. Ya ib ntshua txim liab vog npaum nkaus koj xuas ob tug tw taws sib tsoo hmo ntuj es txim liab vog ncaig liab vog li ntawd dua pem hauv tsua ces yawg cia li ub tsis tau na, tus no mas yog dab lauj, phim nyuj vais tus sawv daws cav cav ntag na. Ces tus hlob Nom Pos no thiaj li rov qab nkaug kiag mos txwv ces yeej tuav rawv phom ntawm tes ces nta xuab kiag lub teeb pom kev ces yawg thiaj li ceev nrooj los mus ces yawg los mus txog ntua tsev ces yeej tsis hais lus li, ua ntsej muag dub txig ces los mus noj tsuag tsuag ib qho nyuag mov dog dig ces twb tsis ntxuav taw thiab, cov laus thaud mas yeej tsis tshua da dej, teb chaws no noj ces yeej tsis tshua lam da dej thiab os. Ces yawg cia li cheb cheb ko taw ces nce chaw pw lawm ces tag kis twb pom pom kev. Yawg mam li muaj uas ib tug phauj thiab yawg laus ho los tom teb los ev txhuv no ces tus phauj thiab yawg laus mas ho nyob ze ntawm tus hlob Nom Pos no kem ib lub nyuag tsev sab nrad. Ces los ev txhuv no ces hnov tias phauj thiab yawg laus los ev txhuv no sim mus noog nkawd seb nag hmo nkawd los txog ntawm kev nkawd puas pom tes tsau poob ntawm ntug kev. Nag hmo thaum kuv tua tag kuv los lawm mas tsis muaj dab tsi li ntag no na, raws li yawg hais. Tias phauj thiab yawg laus, neb los nraum teb los, los txog tim lub daws uas yuav los rau tim peb zos no, neb puas pom muaj ib tes tsau poob ntawm ntug kev los yog hauv plawv kev no ces wb los tom teb los yeej tsis muaj txog ib teg tsau, tsis muaj txog ib lub quav ncaig li tias yog ntxim Hmoob taws tsau es tsau poob li. Ua cas no ces txawv na, nag hmo mas muaj ib tug kuv los nraum teb los es nag hmo nej yeej pom tias kuv tuaj nraum teb tuaj tso qaib ne yog. Kuv los nraum teb los kuv kaw qaib lig lig kuv mam los ces kuv los txog ntua tim daws xwb ces twb zoo kab teeb ces ua cas kuv ntsia ntsoov tim daws uas ncauj ke yuav los rau pem peb zos no ua cas muaj ib tug xuav kuj kaub taws ib teg tsau ntsa thuav, kuv ntsia mas yog neeg ntag. Kuv xav tias ua cas twb tsaus ntuj es tseem muaj Hmoob tuaj tom zos tuaj los yog Hmoob nyob nraum teb es tuaj yos hav zoov es yuav rov qab los mus nraum teb los yog li cas ua cas maub tas npaum no na. Ces kuv txawm xav zoj tias txhob maj, tsam ib ntsis lam yog Nyab Laj niag teb chaws muaj muaj Nyab Laj, tsam lam yog Nyab Laj es nkaum ntawm ntug kev no tos seb yog Hmoob los yog pub thawj los yog Nyab Laj no ces ua cas kuv nyob ntawm ntug kev ntawd tos mas tes tsau tid mas tus neeg ntawd nws yeej sawv nws qhov qub tid tsis mus qhov twg, tsis mus tom zos tsis los pem teb li ntag. Nws xuav nws kuj kaub tid ntag ces kuv npau taws thiab ces kuv yeej xav tias tus no mas yuav tsis yog neeg. Ntuj teb tag hmo tej ncua kev hav zoov qub teb tsaus nti li no es yog Hmoob yog neeg mas ib leeg xwb mas yeej tsis tau luag. Mus nraum zos mas ntshe yuav nrawm nroos lawm, ho yog los nraum teb los yeej yuav nrawm nroos lawm, yeej tsis lam nyob tid li. Tua xwb yog neeg los ua zaug txhaum plaub, ho yog dab los kom ho txav kev. Ces kuv xa ob kas npis nrau ces tes tsau poob nthav ces pom sawv tsees ib qho txim ya tej ntshua tej ntshua npaum nkaus koj xuas ob tug tw taws ciaj ciaj es sib tsoo hmo ntuj es ua ncaig txim taws liab vog ntawd rau pem hauv tsua lawm na mas. Kuv thiaj noog neb tias neb los es puas pom tes tsau uas poob ntawm kev ntawd nyob ntawm kev no ces kuv thiaj li noog xwb, rau qhov nag hmo kuv los mas kuv maj maj thiab ntshai thiab ces kuv tsis nco laim teeb rau xyov puas yuav muaj tes tsau ntawd, tiam sis kuv nco mas thaum kuv tua tag kuv los txog tim daws no yeej tsis pom lub tes tsau ntawd ciaj qhov twg li os, dub nciab xwb os. Ces o, muaj li ko ntag no ces thiaj tias muaj li ntawd tiag os. Es cas wb los nrad los wb tsis pom ib qho dab tsi li mas no ces o, tsis paub na, tej zaum tus ntawd mas yog phim nyuj vais li tej laus hais no ces o, tsis paub lauj tub lauj, yog hais tias koj yeej hais tiag muaj tseeb muaj tsum npaum ko mas ntshe lam yog tus uas lawv pheej cev cav es sawv daws pheej pom pom nraum teb xwb os no ces o, tsis lav lauj, ntshe yog tus ntawd xwb no ces kuj cia li tsum ntsiag to thiab tsis muaj dab tsi thiab no na. Ces lub caij ntawd ces ho twb dhau los txog lub caij nplej twb siav lawm lauj. Twb yog lub 10 hli 11 hlis nplej twb siav, sawv daws tab tom pib muab nplej zom zaws. Ces txawm muaj ob tug me kwv tij txawm tias lub caij ntawd ces muaj ib tsob nyuag txiv ncuav pias nyob pem kwj ha pem luag teb siav siav. Nruab hnub ces cov niag Hmoob nram teb no mus yos ces lawv tias o, mab noj kawg, yog mus zov mas tej zaum yuav tau tua, tiam sis peb niag maj maj muab nplej ces ntshe peb tsis khoom mus zov los leej twg khoom no mus zov hmo ntuj tej zaum tau tua na no na. Ces txawm muaj ob yawg, ob yawg ntawd mas yog tub hluas xwb na. Ib yawg yeej muaj poj niam lawm tiam sis ib yawg tub hluas xwb. Ib yawg mas yawg muaj poj niam ntawd mas ntshe nyuam qhuav muaj 30 xyoo nyob, ho ib yawg tsis tau muaj mas tej zaum 20 tawm xwb na. Ces ob yawg ntawd mas yog kwv tij kwv npawg no na. Ces hnub ntawd ces txawm hnov cov laus mus yos pem roob los ces txawm hais li ntawd ces ob yawg txawm tias o, yog ko mas ze ze pem luag teb pem lub nyuag kwj ha uas ntawm luag teb ntawd pem xwb mas ib tsam wb mus kab seb yog tias mab noj txiv ncuav pias tiag es ua li lawv hais tso tsheej caj quav daj rhuv saum ceg ntoo mas yuav tsum yog mab xwb no na. Ces ob yawg ib tsam yuav luag tsaus ntuj ces npaj leeg lub teeb ces ob yawg noj hmo ntxov ntxov ces ob yawg yeej tsis da dej li ces txib riam ces mus lawm xwb ntag lauj, mus nram teb mus xwb, mus ntawm teb rau pem uas ob yawg mus tua hais tias mus kab mab noj txiv ncuav pias pem no mas dhau plaws ntawm Hmoob cov luag teb ntawd pem mas mus ib nyuag qho thaj tsam li 15 thiab 20 nas this na rau qhov nce toj tsawv ne. Thiab niag teb chaws ntawd niag roob zeb roob tsuas xwb ces nkag kis zeb kis tsua mus xwb os. Ces ob yawg txawm mus txog ces sab tid tsuam sab tim no los tsuam ces lub nyuag kwj ha ntawd ces tais li lub nyuag hav tais li tej laus hais, ti ti ces yeej txias zias ho kwj ha tsaus nti ho tej hmab mas sib cab nreeg hnyo tsaus nti xwb no yeej ntxim ntxim muaj nas na qhov ntawd. Ces ob yawg txawm mus kab mab no ces ob yawg mus zaum ntua es yuav luag tsaus ntuj ntawd ob yawg mus zaum ntua kab taws teeb ya liab vog ntawd xwb ces twb hnov quaj pem pob tsuas tuaj no ob yawg hais. Twb quaj yog nkaus li cov me nyuam twm no na. ntsiag zom, ntsiag zom, tab sis ob yawg mloog, mloog tsis tseeb, tej zaum noog xwb, tej zaum noog ntau ntau ho noog ces noog quaj xwb, rau qhov tias kuj tsis yog quaj nrov nrov thiab, koj mloog mas quaj nrov li tej noog quaj pem tej pob tsuas tuaj xwb no na. Ces thaum ntej ob yawg mus zaum ntua xwb mas twb ua ob suab li no li uas niam no tej noog, tej me nyuam twm quaj twb ua ob suab li no ploj loog pem pob tsuas tuaj. Ces ob yawg kuj tsis xav li cas thiab, qhov no nram teb ze ze xwb tsis muaj dab tsi, sawv daws yeej tuaj yos yos nruab hnub sawv daws tuaj tuaj kev du lug. Ces nyaj tsis muaj dab tsi lauj, tej zaum noog xwb no ces ob yawg zaum zaum ntsiag to tsis muaj txog tug mab tuaj li. Lig tsawv lauj, ntshe ob yawg zaum muaj ib xuab moos lauj. Ces ua cas txawm hnov ib tug nas txheeb quaj pem taw tsua tuaj, rau qhov ob yawg zaum ntawd mas ze taw tsua xwb, sab tid tsua sab tid tsua, lub niag hav tais tais ti ti ces ob sab ntawd ces yog taw tsua xwb, qhov ob yawg mus zov ces yog lub niag kwj ha ntawm ob lub niag pob tsuas ntawd xwb os. Ces ib tug nas txheeb txawm quaj ceev ceev, txeg npleeb npleeb npleeb, txeg npleeb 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 no pem pob tsuas tuaj, pem taw tsua kiag na. Mas tsis deb na, ntawm ob yawg zaum zov mab ntawd rau pem tus nas quaj mas tej zaum ntshe tsuas muaj li ib daim teb pob kws xwb na, tsoom mloog sawv daws, tsuas thaj tsam 50 mev xwb na. Txeg npleeb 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 npleeb, txeg npleeb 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 ua li tej laus pheej dag, tuag tseeb tseeb, tuag tseeb tseeb no na. Ua cas ob yawg txawm sib ntxhi tias yawg, ua cas twb tsaus ntuj 7, 8 9 moo 10 moo no es tsis muaj tug mab tuaj li, ua cas twb tsaus ntuj lig no nas txheeb tseem quaj ne yom. Ob yawg twb xoom xaim tsawv, twb xob plaub hau tsawv tias ua cas ntuj teb tag hmo li no nas txheeb tseem quaj thiab. Nas txheeb no mas quaj mas yuav quaj nruab hnub thiab sawv ntxov tsees thiab yuav tsaus ntuj pob, ua cas tsam no es twb 9 moo 10 moo no es nas txheeb tseem quaj thiab, yog ua cas ne? Tsis yog nas txheeb sib txeeb zes pw sib txeeb qhov ntoo pw es quaj pob los yog nas txheeb ua me nyuam es muaj nab muaj ub muaj no los muab me nyuam nas es maum nas quaj los yog ua cas ne yom? Ob yawg pheej sib ntxhi li ntawd ces tsis paub thiab a no ces tus nas ntawd quaj ntsiag zoj xwb ces ua cas txawm ua pem ob yawg nrab qaum tuaj no lauj. Koj mloog mas thaum ntej mas ua yog nkaus li cov neeg uas ntsaj mob ib qho qhov twg ntsaj no na. No peb suab ntsaj laws li no tag nrho xwb ces txawm sis ua no npauj nkaus maum npua qhuav pem tuaj ces tsis tau yawg, tus ntawd hem wb lauj no ces ob yawg xuab kiag teeb pom kev xwb ces ob yawg dhia pem los mus ces yeej caum ob yawg no na, yeej tsis hnov khiav tab sis lub suab ntawd na. Ob yawg los txog nram no xav tias nws tseem quaj nws puag pem pob tsuas no ua cas ob yawg txog nram no ho quaj pem toj tuaj thiab xwb no na. Ces ob yawg twb dhia los yuav tshwm ntug teb ces ob yawg mas ib yawg nqa rab niam no yim teg, ib yawg nqa rab a kas, lub caij nyoog ntawd mas poob teb poob chaw lawm ces xav tus phom los yus muaj, yus phom los xav tus muaj li na lub caij nyoog ntawd na. Ces yawg uas ntxhib zog uas muaj poj niam es hu ua Npis no ces yawg ntawd nqa rab a kas ces yawg lub npab hauv mas nruab muaj plaub tsib lub mos txwv hluav taws quas cov mos txwv tooj thiab no na. Ces ob yawg twb los yuav tshwm ntug teb ces pheej tseem ua no pem ob yawg qub qab tuaj ces thaum uas ntxhib zog uas hu ua Npis no thiaj li xa rab a kas ntawd plaub tsib teg mos txwv rau ces muaj ob lub yog mos txwv hluav taws, muaj peb teg ces yog mos txwv tooj xwb ces tsis cig. Tiam sis muaj ob lub ces mos txwv hluav taws ces yeej pom ob lub mos txwv hluav taws ntawd liab ploog rau pem cov hav zoov pem ces qhov pheej ua zib no qhov ntawd thiaj li ntsiag zog. Ntsiag zog ces txawm ua tseeb no yog nkaus li cov tseem qhuav hlaub quaj na, tab sis mas ua nrov nrov no ob yawg hais. Ces ua deb zus deb zus ntawd rov qab poob pem pob tsuas ces ob yawg dhia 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 tawm plaws ntawm ntug teb, tab sis qhov ntug teb ntawd no mas Hmoob twb muab nplej tag ces pem luag teb los mus ces tshuav ib nyuag tauv tsis tau siav heev nyob nram Hmoob lub tsev teb xwb ces qhov ntawd do ces ob yawg thiaj li laim teeb los mus ces ceev nrooj los mus txog nram tsev teb mas ob yawg mas tshee tsis tshee ntshai tsis ntshai. Tus ntxhib zog ntawd no mas ntshai thiab hauj sim ho tus hluas zog es 23 24 xyoos tsis tau muaj poj niam ntawd mas yawg mas ntsej muag mas dub tag cuag qaib sam ho hais tsis tau ib lo lus li ho dhia pem los txog siav thiab mob plab sawv liav thiab mas zoo nkaus plab khov tag hais tsis tau ib lo lus li ces cov laus thiaj li nthe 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 muab ob yawg yws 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 ces so so los siav txaus ces ob yawg thiaj mam piav tias ob yawg mus zov mab pem ces ua li ntawd no, ua cas nruab hnub es nej mus yos hav zoov pem Ho tsis ua li cas, ua cas nej twb tias pom pom mab noj txiv no, ua cas wb twb mus hmo ntuj es twb yog tib qho chaw sawv daws yeej mus ib yam xwb, ua cas ho tsis hem nej ho hem wb no ces tej neb mus hmo ntuj ces neb ob leeg tsawg xwb thiab ces ntshe tus tsiaj no yeej pom yeej paub ces txhob txwm hem neb xwb, kav liam puas chawj txhob mus mus lawm no ces thiaj li tsum kiag qhov ntawd na, mas xyoo ntawd xyoo 77 no. Ces twb dhau plaws qhov no los mus ces neeg yeej tseem pom tus txiv Thais Liab no ua ntu zus nram Hmoob cov teb xa nas nrad ces uas nyob rau taw roob Phu Xoom no ces muaj ib zaug twb lub caij ntawd mas lub caij tab tom nplawm quav nplej na, tab tom nplawm quav nplej thiab nplawm yub nroj hauv teb es yuav npaj hlawv ces yuav rov qab cog nplej es xyoo tshiab ntawd lawm, es cov nplej cim tshiab ntawd lawm, cim thib peb lawm na, cim ntawd. Ces tus yawg uas nim no Xauv Tsheej hnub ntawd ces lawv txawm mus nplawm quav nplej no na. Ces lawv nplawm nplawm quav nplej no ua cas cov poj niam nplawm quav nplej rau tim ntug teb, ho tus yawg Xauv Tsheej ntawd mas nws nplawm rau tom no tsis tsawv lawm, ho tsis tshua mus rau tim ntug teb. Mas tus yawg Xauv Tsheej no mas nquag nquag thiab ua teb mas cuab teb dav dav na, nws ib leeg ua mas ua ntau npaum nkaus li ob peb txwg tub nyab ua li os. Tus yawg Xauv Tsheej no mas nquag nquag na. Tus yawg Xauv Tsheej no mas yeej laus taws lawm, ntshe yuav muaj li 50 tawm xyoo nyov lawm na, ze 60 xyoo nyov, tab tom yog cov uas nquag nquag ua noj ua haus. Ces ua cas hnub ntawd lawv nplawm nplawm quav nplej no ua cas cov niag me nyuam yaus qw quaj zig qees tim ntug teb los, cov niag hav quav nplej mas siab siab txij nkaus ntag, yees txij nkaus hauv siab txij nkaus duav na lub caij ntawd na. Rau qhov sawv daws yeej tsis tshua hlais, ho sawv daws nruam ntau xwb na, thiab sawv daws niag teb chaws ntxhov ntxhov ces tej thaud maj maj mas ntshai ntshai mas twb tsis hlais thiab zaws xwb na nplej na. Ces cov niag hav nplej ntag yees tej qho hlais thiab nruam ces txij hauv, txij nim no duav, tej qho uas zaws xwb ces txij hauv siab txij caj dab li no na. Ces me nyuam yaus quaj tuag luab tim taw tsua los tias ua niag liab lawv hais nyob ntawd no ces me nyuam yaus qw hij huaj los ces yawg Xauv Tsheej txawm cem tias ua ntsuam dag ne, nej cov me nyuam yaus koj cas qhov ncauj loj thiab dag tas npaum li. Ces niag pog Xauv Tsheej ces txawm quaj tuag luab tid los thiab tias yawg laus, ua cas niag liab ntawd es cia li los nyob qhov ntawd ntsia peb pab niam tub os no ces yawg Xauv Tsheej thiaj tias twg no ces tiv na no ces ntsia ces tus txiv Thais Liab ntawd zaum tub cuag dev ntej taw tim pob tsuas ntsia ntsoov lawv rau qhov ntug teb ze ze taw tsua ne, ntawm ntug teb rau kiag tim taw tsua mas nyaj tsuas muaj li 20 mev 30 mev xwb na. Ces tus txiv Thais Liab ntawd mas yeej zaum tib tug ntsej muag liab ploog cuag lau qaib thaib ho hauv siab nrob liab ploog cuag plaub kauv plaub dev ntag na tus ntawd na. Tiam sis tej plaub tom tej mas dub nciab ntxhee yees npw loo xwb no na. Kaus mas tej thaum nws rua los mas kaus los yuaj daj rhuv xwb na tus ntawd na. Tiam sis lub ntsej muag mas muaj ntsis taub ntswg muaj ntsis ntev li taub ntswg npua tsawv. Lub ntsej muag tsis pob taub tsis kheej tsis pam thawj li liab na tus ntawd. Lub cev mas yog liab ntag tiam sis lub ntsej muag kiag lub txiv taub ntswg mas ntev ntev na, ntev ntev li cov liab txawv teb chaws na. Nws tsis zoo li cov liab uas nyob teb chaws Nplog no es pam pam thawj ntawd, ntsej muag pam pam thawj ntawd na. Ces pheej nyob tid ces Xauv Tsheej mas muaj ib tug tub hlob hu ua Yaj Nus no, muaj hnub nyoog li 36 37 xyoo ces yawg txawm ncaj qha tom tsev ces nthos nkaus rab yim teg tuaj ces yawg nyob tim tsev teb tua ne, ces nyob tim tsev teb tua ces yim teg ces tab tom zoo zoo tua xwb. Yawg xa ob phom nrov nthoob tag nrho rau thawj phom, phom tom qab nrov nthoob rau ua nws nroj co co tim ib sab xwb, yeej tsis raug tus liab ntawd li. Yog tiag tiag es txhob yog tus phim nyuj vais, yog liab tiag tiag mas dov zog xwb na, ze li ntawd na. Yog phom yim teg mas dov zog xwb tsis lwam li. Tiam sis tus ntawd yog phim nyuj vais ces yawg xa ob teg rau ces nrov nkig nkuav los nws zaum nws nuam yaj lug cuag dev ntej taws xwb, rua los huj huav kaus daj rhuv, hauv siab nrob liab ploog ntsia ntsoov Hmoob ua teb yeej tsis quav ntsej lawv li. Ces yawg Xauv Tsheej thiaj tias tas tseeb, koj niam, nej pog laus nej sawv daws nyob qhov no ntsia seb tsam nws khiav, txhob pub nws khiav, nyuag tsov tom koj phem diav kuv mus nqa kuv nyuag yeeb nkab tuaj ntaus rau nws haus seb. No mas tus yawg Xauv Tsheej no muaj ib rab phom Hmoob, phom rau dos thiab ib, nim no rau dos thiab peb nti txhais no los mas plaub nti txhais yuav luag xya dos no mas yog rab phom ntawd mas yog thaud Toj Xeem lawv nyob rau teb chaws Xeev Luam Phab Npas es Toj Xeem rab phom tua ntxhw es tus yawg Xauv Tsheej no nws ua phooj ywg nrog tus Toj Xeem ntawd ces thaud tus Toj Xeem ntawd yuav tuag ces thiaj muab rab phom no rau tus yawg Xauv Tsheej no tau khaws saib dab muag tias yog tus Toj Xeem ntawd rab no na, mas rab phom ntawd mas lawv ua tua ntxhw thiab tua nyuj qus. thau nyob rau teb chaws xeev Luam Phab Npas es lawv ua yos nyuj qus thiab yos nim no ntxhw thiab tua tuj kum nyob rau nim no teb chaws Phuv Nyawj es nim no nyob rau sab roob Phu Thi ntawd na, nyob rau sab uas nim no ntawd na. Ces yawg rab phom no mas yeej yog tua tsiaj loj mas tsis xav li na, rab phom kav ntev thiab ncaj thiab tua cov laj kauv loj loj xwb na. Lub qhov phom ntawd mas ntshe yuav haum cov uas qe mos txwv mos npis uas ib nyov ntag lauj, haum qe tseem nyov rab ntawd. Ces yus yawg Xauv Tsheej thiaj li ncaj qha tim tsev teb ces yawg rab phom mas yawg yeej tswm zoo zoo npaj tua tsiaj loj tiam sis mas yawg ho tsis tau tso cov khoom tua dab rau hauv no ces lawv cov laus mas lawv yeej paub tias lub niag teb chaws muaj muaj cov tsiaj ntawd no ces lawv yeej npaj cov khoom tau tua ntag. Ces yawg Xauv Tsheej thiaj li dov zog ib lub qe ciab los kiag plaub xib nywg tso plhuav rau hauv, thiab xuab kiag ib qho niam no plaub nyuj daj tso plhuav rau hauv, tso kiag ib vog mos txwv tooj, ib vog mos txwv nyiaj tso plhuav rau hauv ces muab xib xyoob xiab kiag kom txhob ntog xwb ces lawv cov laus thaud mas kaus hniav daj daj mas yeej tsis txhuam hniav li lauj cov laus thaud. Ces cov quav hniav no mas yog ib co tshuaj khoom tua dab thiab no na tsoom mloog sawv daws, cov quav hniav thiab koj cov rau tes quav rau tes rau taw es khub dub nciab ntawd na, cov laus tias yog ib qho khoom thiab no, tua cov tsiaj khoom no mas khev kawg thiab no na. Ces tus yawg Xauv Tsheej ntawd thiaj li dig tsuag tsuag rau tes rau taw ntev ntev khub khub kauv khub khub ub khub no ua teb tsheej hnub, dig tsuag tsuag cov quav rau tes ntawd muab nchos kiag rau hauv phom, xuas ntiv tes ntev ntev kuam tsuag tsuag kaus tsuag tsuag tej quav hniav ntawm tej kaus hniav tej pos hniav tau tej thooj daj rhuv, luaj nkaus tej thooj quav ntsej, muab so kiag rau hauv cov xib xyoob tswm kiag lawv qab rau xiab kiag rau hauv ces yawg Xauv Tsheej ncaj qha tuaj ces zaum zoo zoo ntawm qhov teb uas lawv twb muab nplawm ib qho nyuag quav nplej muaj ib yav nyuag cav. Ces cov laus hais tias yog koj zaum koj pom tus tsiaj yeej los mus thab koj li ntawd, koj nta taw zaum nta taw tib si es mam tua ces yeej raug xwb xwb no na. Ces tus yawg Xauv Tsheej no mas nws yeej paub paub txog fab uas tua cov tsiaj no na, yog los mus zaum cuab phiaj li ntawd na. Yawg Xauv Tsheej thiaj li zaum kiag nta taw kiag rau tim tus txiv thais liab tid tso zoo zoo rau ces, pog laus na thiab me nyuam na, nej ntsia na, kuv muab kab yeeb no ntaus rau tus yawm ntawd haus kom nws mus nws txhob los lawm no ces nqa zoo zoo rau ces tus txiv thais liab ntawd nws yeej qhuas tias ntshe tej phom ntawd es zoo li tej uas sawv daws pheej tua tua es tsis chwv nws no na. Ces yawg Xauv Tsheej tso qoob qoob rau log siab ces phoob hav yees lug, rab phom ntawd mas tua peb lag tshuaj na rab phom ntawd na. Xa ua nws phom ncho pa lug ces tus txiv thais liab tid ces cia li poob thav ces nrov thib ruaj poog no tim taw tsua xwb, muaj dab tsi zoo li koj tua tej liab pem hav zoov xwb tsis khev li thaum ntawd na. Ces yawg Xauv Tsheej thiab yawg Xauv Tsheej tus tub hlob nkawd thiaj li nqa loo maum txuas ces xuas maum txuas nplawm quav nplej ne lub caij ntawd na. Nqa loo maum txuas mus txog ntua ces tseem ncia ncia ntshav ces txhawv pes yaws ntawm qhov ncauj ua di dawg li cov npua koj muab hno es yuav tuag tsis tuag ntawd qhov ntswg qhov ncauj ces ntshav ces tawm txhawv yaws txhawv yaws ho npau npuas ncauj ces ntshav ces tawm nrov nplhi nplhu ces mus txog ces xuas kaus txuas ncaws taub hau xwb ces paj hlwb dhia tas ces teb tug txiv thais liab loj li loj thiab. Yog muab piv li cov npua mas ntshe luaj nkaus li cov npua uas nim no muaj plaub taus nyov na tus txiv thais liab ntawd na. Ntug ntug tso duav nqia tiam sis tus pob pob taub os tes taw ntev ntev lawm. Ces muab ntxi xyuas ces kaus los yuaj daj rhuv, kaus ces xeb npaum nkaus li cov kaus hniav nyuj daj rhuv. Plaub tug kaus los yuaj dhos daws ho lub taub ntswg mas ntev tsis ntev li yuav luag npaum npua teb lub ho lub cev mas yog kiag liab ntag ntug ntug tso ntag muaj muaj kab ntag na. Nrob liab ploog li tej laus hais ntag lub nrob mas koj ntsia cov plaub ntawm lub hauv siab mas ntev ntev os tiam sis mas cov plaub mas daj rhuv li tej plaub kauv plaub dev tej plaub aub tej ntag na. Liab ploog li tej dev aub tej aub daj aub liab ntawd ntag na. Ces tus ntawd yeej ua siab tuag tiag tiag li na tus phim nyuj vais uas nyob rau taw roob Phu Xoom uas Moos Kas Xim teb chaws Him Nguj no na, tus yawg Xauv Tsheej no muab tua tau na. Ces lub qe ciab mas zoo li ntawd xwb tiam sis tsoom mloog sawv daws os, nej cov niam cov txiv nej yeej paub os, kuv muab tham rau cov me tub me nyuam tsis tau paub na. Lub qe ciab koj ntsia zoo li ntawd xwb tiam sis koj xav tias koj tua rau tim tej yuav zuav zog no, koj lam coj mus tua tsawb tso hauv phom tua tsawb me poob rau ua nws dhau plaws xwb tsis zuav li lub qe ciab ntawd na. Tos tej laus tias tua dab, dab tuag no dab khoom dab npas tsis tau na. Ces teb lub qe ciab teg tus qais ntawm hauv siab qaum hauv siab ntawd dam daws tshwm plaws nrab qaum na, lub qe ciab ntawd yuav yooj yim na. Ho vog mos txwv tooj thiab vog mos txwv nyiaj ces teb ua nws hauv siab khoob lub qhov luaj nkaus peb nti tawm plaws sab nraud, ces hauv siab dhia tag yeej tsis pom lub siab li na. Ob lub mos txwv ntawd mus txiav ces lub siab ntsoog tag li ces qhov khoob lug xwb os, cov txhais yias thawj tsheb. Lub caij ntawd yeej muaj suab thiab tiam sis sawv daws txom txom nyem tsis tau luag nqis mus nram nroog yuav suab ces tsis muaj txhua nchuav li ces sawv daws tsoo cov txhais yias thawj tsheb tua phom xwb na, yog phom Hmoob na. Ces cov txhais yias thawj tsheb ces tsis paub hais raug lub nrog cev ces cuag nkaus koj tua nas koj muab cov nas plhov tas pom cov qhov suab xwb tiag. Ces cia li lawv yeej tsis noj li thiab no na, ces tus yawg Xauv Tsheej no muab hlais tau ib daim tawv ntawm hauv siab, daim tawv liab liab ntawm lub hauv siab ntawd ntag na, hlais tau ib daim luaj nkaus peb nti na yog hais na. Ces muab coj los qha qha tom qab no daim tawv ntawd mas nqa mus yos hav zoov mas tsis ntsib tsiaj li, tiam sis koj mus yos hav zoov mas siab loj heev, tsis nco ntshai li no na, koj nqa daim tawv ntawd na. Ces nqa nqa tom qab no ces ua cas thaum tau daim tawv ntawd los no cov me nyuam tom qab no tej xeeb leej xeeb ntxwv muaj muab txiab xeeb thiab no thiab ces thiaj muab daim tawv ntawd muag rau Nplog tom qab no uas lub teb chaws twb tiaj tus es sawv daws los mus nyob ua ke ntawd lawm no na. Mas tus yawg Xauv Tsheej no nws muab daim tawv ntawd muag mas raws li tus kws muab rau kuv mas tias yog muag xyoo 1991 ntawd xwb. Ho tus yawg Xauv Tsheej no mas los mus xiam rau xyoo 1998 99 tas los uas yuav los txog 2000 no xwb no lauj. Mas cov tub cov kiv niaj hnub no ib txhia tseem nyob rau teb chaws Xeev Luam Phab Npas na, tiam sis cov tsawg, cov feem ntau mas mus rau sab txawv teb chaws tag lawm no na. Mas tus tij laug muab tuaj rau kuv no mas koj tsis pub hais koj. Ces kuj muaj ib tug hu ua Ntxoov no, tus ntawd yog lawm Phaj Tub ntawm Nyiaj Yeeb thiab Nyiaj Npis nkawd lawm. Ces Ntxoov nws kuj muaj ib tug kwv tij uas yog tus phauj yug hu ua Yeeb no thiab. Ces lawv plaub tug kwv tij txiv tub no lawv txawm sib yaum mus yos hav zoov. Lub sij hawm ntawd mas tab tom yog lub caij uas cov txiv lwm tsib siav ntag. Lub caij no ntag tab tom yog lub peb hlis plaub hlis uas txiv lwm tsib qus hav zoov siav ntag na. Ces lawv txawm sib yaum mus yos hav zoov, mus tua nas tua tsau, tua nploos lauj, tua mab lauj, tuaj noj txiv lwm tsib thiab. Qhov tseem ceeb mas qhov lawv muaj siab tshaj plaws mas yog mus tua nploos, vim cov txiv lwm tsib no mas nyob rau sab teb chaws ntawd mas nploos noj heev li no na. Ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis thiab Ntxoov thiab Yeeb lawv plaub tug no lawv txawm npaj tsuag tsuag ob peb hnub ntawd ces lawv txawm lawm ntim ib leeg nyuag qhov txhuv txaus nkaus, ces lawv txawm lawm. Mas lub sij hawm ntawd yeej muaj phom zoo zoo lawm na. Yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd mas leeg rab phom dub khov kho, ho Ntxoov thiab Yeeb nkawd ob tug hluas ntawd mas leeg rab phom 15 teg khov kho thiab ces lawv txawm lawm ntag. Ces lawv txawm mus lauj. Yog hais tias mus ntawm zos mus noj tshais tag mus es yog cov hluas nrawm nroos no ces 3 xuab moos xwb ti nkaus puag pem hav zoov lawm. Ho yog tias maj mam mus tua nas tua noog ua si qhuav no ces yeej thaj tsam ib tav su thiab no. Ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis thiab Ntxoov thiab Yeeb, lawv plaub tug no lawv txawm lawm ntag. Ces lawv mus ib tag kis ib tav tshais laus ntshe ze tav su ces mus txog ntua rau puag pem lub zoov uas lawv mus yos hav zoov ces lawv mus txog rau ib qhov chaw ua ib lub nyuag qab zeb tsawm tsawv ces yawg Nyiaj Yeeb txawm hais rau lawv tias, Cov hluas, peb ntshe pw lub qab tsuas no pob, yuav pw tej zaum yuav pw lub qab tsuas no na, thiaj li tsis tau ua tsev. Tsis tas li ntawd los los nag los thiaj tsis ntub peb vim lub teb chaws ntawd mas muaj muaj nag ne, lub plaub hlis tsib hlis no xwb ces nag kom si li. Ces lawv txawm mus ua tsev rau hauv, txiav nplooj tsawb pua rau hauv lub niag qab tsuas hauv. Lub niag me nyuam pob tsuas ntawd mas yuav loj na, loj li ib chav tsev, luaj li ib lub nyuag tsev loj xwb na. Ces khoob ntseem tsawv ua cau tsawm tsawv txaus lawv plaub me txiv tub no ces lawv cia li mus khooj rau hauv, txiav nplooj tsawb los mus pua rau. Ces sawv daws mus txiav taws mas sawv daws yeej paub paub tab lawm ne, ces sawv daws mus txiav taws ces yeej tsis luag tsis kwv li na, nqa xwb no na. Tus taws loj taws me los xij yeej tsis luag thiab tsis kwv li, nqa xwb ntag. Tej nplooj tsawb uas cov tsawb uas yuav mus ntov es yuav coj los pua lawv qhov chaw pw ntawd na, lawv twb tsis yog tias ntov es kom vau nrov vig vag na, ib tug txheem ib tug ntov no na, es maj mam tso tus tsawb vau es mam li txiav cov nplooj tsawb saud, txiav tau mas muab tso zoo zoo, txiav tau ib tsuag mas maj mam muab kwv ntawm xwb pwg lossis yog muab nqa ntawm duav los es coj los txog mam li coj los pua xwb no na. Lub teb chaws ntawd mas lawv txuag heev li, Vim hav zoov daj hav zoov dub hav zoov loj ces teb chaws qus qus ces yus yeej tsis paub tias xyov yuav muaj dab tsi li. Hav zoov loj loj li ntawd ces qhov sawv daws ntshai tshaj ces yeej ntshai tias tsam muaj cov niag dab phim nyuj vais dab npab ntev li tej laus hais ntawd. Ces lawv yeej txuag txuag, ua chaw pw los lawv yeej txuag txuag, txiav dej txiav taws los lawv yeej txuag txuag li. Lawv yeej tsis khuv yuav ntov ib tug ntoo loj es kom nrov nrij nrij nrawj nrawj ntev ntev li na. Yog lawv ua tsuav ntxaij qha nqaij tej no ces lawv tsuas txiav tej nyuag ntsuag ntoo luaj ntiv tes ntiv taw tej xwb ntag, cov luaj caj npab luaj ncej puab ntug rov saud luaj caj dab taws tej no ces lawv yeej tsis kov li no lauj. Lub teb chaws ntawd na qus npaum li ntawd no na ib tsoom mloog sawv daws. Ces lawv ua tau lub nyuag chaw pw tsuag tsuag tag nrho ces tab tom tav su nrig, hnub ntawd kuj yog ib hnub uas tshav tshav ntuj ces yawg Nyiaj Yeeb txawm hais rau yawg Nyiaj Npis tias, Ob kwv, wb yog ob tug hlob ces ua cas wb, koj nrog ib yawg hluas nyob pom, los yog tias peb sawv daws yuav mus yos txiv? Vim nyuam qhuav tuaj txog no xwb ces tsis paub tias xyov qhov twg muaj txiv ces xeem mus yos xwb ces yuav cas ntshe tau tso ib tug zov chaw pom, es ib tsam tau ua hmo rauv taws tos cov pom. Ces sib tham sib tham ces thiaj li kom ob yawg hluas nyob ho ob tug laus mus yos, mus yos es yav tav su ntawd rau yav tsaus ntuj es pw hmo ntawd es tag kis hnub tshiab no ces yog yuav mus los sawv daws mam li mus es yav ntawd twb yog yav lig lawm ces cia ob tug hluas nyob. Ces sib tham haum li ntawd ces txawm cia ob niag hluas uas yog Ntxoov thiab Yeeb nkawd nyob. Ntxoov thiab Yeeb nkawd mas tseem hluas ne, tub hluas xwb tsis tau muaj poj niam li no na, tab tom nto nto hluas xwb. Ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd txawm lawm. Ces noj su tsuag tsuag dawj qub mov noj tag nrho xwb ces nkawd txawm lawm ces txog pem hav zoov ces nyias mus nyias lawm thiab no ne, vim lawv cov laus ntawd mas lawv tau tau luag na, lawv tsis zoo li cov hluas es mus txog pem hav zoov loj hav zoov nuj txeeg lawm ces yuav tsis tau luag es koj yuav raws kuv kuv yuav raws koj li os. Cov laus mas yog lawv nqa phom ntawm tes es txog pem hav zoov es cov nyiam nyiam yos hav zoov tiag tiag mas lawv tsis ntshai dab tsi li los. Nqa phom ntawm tes xwb ces lawv mus lawv li na, lawv tsis yuav yus li ntag na nyob pem hav zoov os. Tej thaum mas mus yos hav zoov mas lawv tseem muab yus tso tseg tsheej niag hmo lawv mam rov los nrhiav yus na, cov laus mas zoo li ntawd os, tau luag npaum li ntawd thiab na. Ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd txog pem hav zoov xwb ces ncaim kiag ntawm qaum chaw pw ntawd rau pem txog pem xwb ces nkawd twb sib ncaim ces nkawd sib tham tias ua no, koj mus koj kuv mus kuv seb ib tsam leej twg ho pom txiv li cas los tsaus ntuj thiaj pom qab mus zov qhov ib qhov ob tuaj. Nyias mus nyias es tsis tas li ntawd ib chim pom chaw tsiaj pw li cas los thiaj pom qab mus kab, yog tias ob leeg mus ua ke xwb ces yuav yog ntsib tsis ntsib ces yuav tsis ntsib no. Ces nyias txawm mus nyias lawm. Ces yawg Nyiaj Npis yawg txawm lawm yawg, ho yawg Nyiaj Yeeb ces yawg txawm nce ntawd rau pem ntav zag pem roob loj lawm. Ces yawg mus txog rau pem ho yawg mus pom ib tsob txiv lwm tsib. Nas mas noj tiag tiag li lauj, tawv mas zeeg ntshaws xwb ntag. Twb tsis hais noj cov siav na, cov tsis tau siav tseem ntsuab ntsuab los nas yeej noj tib si li no na. Mus ntsia mas tawv mas luam lug hauv hauv paus ntoo no xwb ntag, qa cov txiv siav txiv tsis siav los nas luaj zus, noj mas tawv zeeg ntshaws luam lug xwb. Ho cov tsiaj uas nce tsis tau rau saum ntoo es los swv noj hauv av no los noj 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 mas txiv mas tawg dawb vog ho tawv txiv lwm tsib mas zeeg ntshaws ho luam lug rau ub rau no xwb. Kab nploos los du lug, kab nploos thiab kab tsaug mas du lug npaum nkaus li kab nas tim tej taw tsua ho. Kab npua teb los mus rau kab uas nim no lwm yam tsiaj tej mas koj yeej pom tsuj tsuj mas hneev mas lwj ntxaws tom tej pem tej rau puv nkaus hauv qab ntoo li ntag. Ntsia saum ntoo mas tsheej niag caj quav mab daj rhuv rau saum tej ceg ntoo li no na, ho cov ceg ua luaj ntiv tes ntiv taw mas ntshua tas li lauj. Qa mab qa tsau qa liab qa cuam qa nyaj los luaj zus noj li ntag. Ces yawg mus tshwm plaws ces ib pab niag nyaj tseem noj noj txiv no ne. Yawg xav, yawg Nyiaj Yeeb mus tshwm plaws ces ib pab niag nyaj tseem noj noj txiv ces yawg xa ob phom dub rau tau ib niag maum nyaj coj me nyuam poob los ces tshuav niag me nyuam me me ua tuj twm tuj twm tsis paub dab tsi ces yawg kuj xuas qwb riag rau ces tau ob niam tub nyaj ntawd ces yawg xyuas mas tsob txiv ntawd mas tsiaj mas noj tiag tiag li lauj. Ces o, yawg pom tsob txiv ntawd ces yawg zoo siab heev li ntag. Tsiaj noj npaum no saud los tsiaj nyob saum ntoo noj, hauv no los cov tsiaj nyob hauv av los mus swv noj npaum li no mas ib tsam tuaj zov mas nploos thiab tsaug mas tau tuag xwb xwb, ho mab thiab tsau mas tau tuag xwb xwb lauj. Ces yawg Nyiaj Yeeb tua tau ob niag nyaj li ntawd ces yawg txawm zaum zov. Ces zaum zov ces ib tsam cov nas tuaj mas yawg tsis tua li ntag na. Yawg paub tias tsob txiv ntawd tsiaj loj noj coob heev no ces nas ces tsis tua li ntag. Yawg zaum kom yav lig uas yuav tsaus ntuj ntawd seb mab mas mab tuaj ntxov ntxov na, niag hav zoov loj ntawd mab tsis zoo li niaj hnub niam no lub ntuj niam no tsaus ntuj ib tsam mab mam li tuaj, thaud mas hav zoov hav tsuag tsis muaj neeg mus thab mus kua mus kov li ces yuav tsaus ntuj tav caij nas tuaj qaib nce chaw pw xwb ces mab yeej tuaj li na thaud na. Ces yawg Nyiaj Yeeb zaum zov ces ib tsam tav caij uas qaib nce chaw pw thaj tsam 8 moos xwb ntag. Tam sim sib sib tog nyiag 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 tuaj ntag lauj, tuaj ob tug mab dais. Tuaj ces nce hlo rau saum txiv ces noj txiv ces zuag loo tsob zuag loo tsob los noj ntag, zuag loo zuag loo cov txiv los noj ces Nyiaj Yeeb xa nrov ntwg rau ib tug kis luas rig ruag toog hauv hauv paus ntoo no ho ib tug ces dhia cov niag ziav ua nws cov qij txoog rau puag pem hav zoov lawm. Ces yuav tsaus ntuj thiab ces mus xyuas tso ces yawg Nyiaj Yeeb thaum ntawd mas twb zoo kab teeb nyov na. Yawg Nyiaj Yeeb nrov ntwg mus txog ntua nram hauv paus ntoo ces tuag teb tug mab dais txho paug dub nciab loj tas zog, hauv paus kwv tw luaj nkaus caj npab ntug na mab dais na. Teb tug txiv noob qes dai vias xwb ntag. Ces yawg Nyiaj Yeeb muab ntim kiag rau hauv hnab ces muab ob niag niam tub nyaj ntim kiag ua ke rau hauv ces yawg Nyiaj Yeeb los ces los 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 ces twb tsis tau txog nram chaw twb tsaus ntuj ces yeej kab teeb los li ntag. Ces los txog ntua nram chaw no ces lawv sawv daws yawg Nyiaj Npis twb los zaum nram no, yawg Nyiaj Npis tua tau ib tug txiv thais liab thiab tua tau ib tug poj ho huam. Ces twb los zaum nram no ces lawv peb yawg uas nyob nram chaw pw no ob yawg hluas thiab yawg Nyiaj Npis uas xub los txog ua ntej, lawv twb los muab niag txiv thais liab ntawd ntub dej tsho los qhov tshauv muab dob rhaub dej muab hlab tag, twb muab niag poj huam ntawd hlab tag rho plaub twb muab tseev tag lawm. Nyiaj Yeeb mam li maub los txog no na. Ces los txog ces xyu ib niag suab sab kawg cov hluas, nej puas tau npaj hmo? Ces twb pib npaj lawm, tab tom yuav hau nqaij tam sim no ces yawg Nyiaj Yeeb thiaj tias koj tua tau dab tsi no ces tsis muaj dab tsi li, txog pem roob pom ib tsob nyuag txiv lwm tsib kuj tsis loj pes tsawg tiam sis tsiaj yeej noj kawg thiab os. Ces kuv mus zaum tib pliag ces los ib pab niag liab ces kuv xa teb phom rau niag txiv thais no nrov kuag los ces dua li cov ces quaj ib wg khiav tag. Ces kuv los no txog pem qaum peb qaum chaw pw pem xwb tsis deb pem, niag poj ho huam no pheej nim no haj heev pem ces kuv lawg phom rau ces cia li nqa los no xwb, kuv twb los ntev lawm twb tseev tag lawm twb yuav npaj muab txhoov ua hmo tam sim no, los puag thaum hnub tsis tau poob lawm. Ces lawv los ces sawv daws so ces txawm twb xub muab ob niag uas yawg Nyiaj Npis tua tau los ntawd muab tseev ces muab niag poj ho huam coj los txhoov hau rau lawv noj ua ntej. Ces hmo ntawd ces lawv muab niag mab thiab ob niam tub nyaj thiab coj los tseev xyaw yawg Nyiaj Npis niag liab uas tua tau los ntawd ces lawv muab tsuav tsuag tsuag ces txhoov tej daim tej daim luaj ob nti peb nti ces txawm muab qha ua tsuav ntxaij ces muab qha ntag. Ces lawv qha los lawv ho tsis xyuas zoo thiab lauj. Ces lawv twb tab tom noj hmo tag twb yuav pw ntag ces cov niag nqaij ntawd tab tom ua nplaim taws yaim ces lub caij ntawd mas tsiaj yeej rog tsawv thiab ne, muaj txiv noj ces tsiaj rog tsawv thiab ntag. Ces cov niag nqaij liab nqaij mab thiab cov niag nqaij uas nyaj ces nrog txi txeg txi txeg txi txeg, cov niag roj nrog txi txeg txi txeg rau qhov cub ces tsis paub hais li, tsw qab rog ntxiag xwb ces yawg Nyiaj Yeeb txawm tias, Ob yawg hluas, xyuas zoo zoo xyuas zoo, txhob pub cov niag ko nrog nrog heev, txhob pub nrog nrog heev, ntshe tau muab lub tsuav ntxaij ib nyuag zij nram hav zog kom uas txhob ncaj lub qhov cub pes tsawg na, ua no tsw phem heev ntshe yuav tsis tau li ntag. Ces lawv nyuam qhuav muab lub tsuav ntxaij uas qha cov niag nqaij ntawd ib nyuag tshais txav rau nram ntug cub kom zij zog lub qhov cub kom uas txhob ncaj ncaj cov nplaim taws es cov niag kua ntshav ntawd nrog rau hauv los kom tsis txhob tsw tsw. Nyuam qhuav muab tshais kiag tau tag nrho sawv daws nyuam qhuav ntxuav ntxuav tes yuav pw xwb tiam sis nrawm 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 no nram kwj ha tuaj ntag lauj. Cov hluas, dab tsi mloog zoo zoo seb, leej twg khob xyoob los yog noog los yog dab tsi? Nrawm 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 nrawm, rov qab ua nrawm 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 no nram kwj ha tuaj ntag na. Ntawm lawv chaw pw rau nram kwj ha mas yeej ib nyuag qho deb tsawv, tej zaum yuav muaj li 100 mev nyob ntag na. Ces pheej ua li ntawd nrad tuaj, pheej nrov li ntawd ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd yog ob tug laus ces nkawd paub ne, nkawd mas ntsib tsum dhau los ces nkawd paub os. Ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd txawm hais rau Ntxoov thiab Yeej nkawd tias, Ob yawg hluas, muab nplooj tsawb npog cov uas nqaij ntawm ko rau, npog cov nqaij ntawm ko rau es kav liam txhob rauv taws qha lawm es muab lub cub tawg ko ib nyuag txav los pem toj zog no, muab txav cov tw taws loj txav los pem no es tsij tawm rau kom pom kev loj loj es muab no tshauv npoog cov ncaig nram ko rau. Ces ob yawg hluas nyuam qhuav muab lub cub tawg ib nyuag txav zog pem toj no kom si zog es txhob ncaj rau cov nqaij kom uas txhob yaim cov nqaij qha ntawd es kom nws txhob nrog roj xwb. Tag nrho xwb ces txawm siv ua xib, xib no nrad tuaj ntag lauj. Ces Ntxoov thiab Yeej nkawd ces nkawd yog ob tug hluas ces nkawd tsis paub li na, nkawd tsis paub tias xyov yog tsiaj dab tsi, nkawd tseem xav tias yog tsov los xyov yog dab dab tsi no ces nkawd pheej noog ob niag laus, nkawd ntshai heev ne. Ces nkawd pheej noog kom paub tias yog tsiaj dab tsi kom yus ho txhob ntshai thiab no ces nkawd pheej noog tias, Ub, dab tsi, dab tsi ua li ntawd ne, yog ua cas txaus ntshai ua luaj, dab tsi quaj li ntawd ne? No ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd mas nkawd ntsib tsum ces nkawd paub os. Ces yawg Nyiaj Yeeb txawm hais rau Ntxoov thiab Yeej nkawd hais tias, Tsis muaj dab tsi, cov niag mab uas lees xwb, mab lees yeej quaj li ntawd, mab lees xwb, tej zaum peb rauv taws tsw tsw pa taws mab lees pw ze thaj tsam no mab lees quaj xwb. Tiam sis mas yog tsis hais li ntawd ces ob tug hluas yuav ntshai, vim thaum ntawd ua li ntawd ces ob niag hluas yeej ntshai heev lawm os. Lub niag suab ntawd los tsis yog ua yau yau ne, ua nws nram kwj ha tuaj mas ua kwj ha mas ntxhe ntws ho ua hav vau vau xwb lauj. Ces ntuj teb tag hmo hav zoov tsaus nti qhov twg los hav zoov, qhov twg los hav zoov xwb ces yuav ua cas ntshai xwb los. Ces yawg Nyiaj Yeeb txawm hais rau yawg Nyiaj Npis tias, Txiv Npis, koj sim muab uas kuv pob nyuag khoom hauv kuv lub nyuag hnab ko los saib, nyob pem koj nraub qaum pem koj hauv ncoo pw pem ko na. Yawg Nyiaj Npis tshawb tshawb tau lub nyuag hnab los, ces yawg Nyiaj Yeeb cev tes rau hauv ces thau tau nim no cov niag uas peb Hmoob pheej tias cov niag txiv siav na, cov niag txiv siav thiab cov niag xwb cob na. Ces yawg Nyiaj Yeeb teb tsuab tau ib hmoov tes cov niag txiv siav ces pov rhees rau hauv lub niag cub tawg ces tawg pliaj pliaj ces tsw txiv siav ntxiag ces ua rau lawv mas txham qhib qheb li no na. Ces txawm muab cov niag xwb cob coj los tsoo tau ib nyuag daim ntais, ib nyuag daim nyaj luaj ntiv taw xoo ces muab coj los pov rau hauv qhov cub ces tsw ntxiag ces qhov niag pheej ua xib no nram kwj ha ntawd, qhov niag ntawd ces ntsiag zog lawm. Ces pheej ua tseeb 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 no nrad tuaj xwb. Pheej ua quaj li cov tseem tiam sis mas quaj tau lub niag suab laus laus ho ntxhawv ntxhawv tas zog txhawv txhawv qa pheej ua li ntawd ces ntsiag zog lawm ntag, quaj yau zog lawm. Yawg Nyiaj Yeeb thiaj tias, Ub, cov tom no ua cas muaj plhus luaj ne? Peb nyuam qhuav tuaj yos nyuag li no xwb txawm siv tub qaug nws thiab. Yawg Nyiaj Yeeb yws ob suab li ntawd, yawg Nyiaj Yeeb rov qab tsoo tau ib qho niag xwb cob, tsoo tau daim loj zog ntag, pov rhees rau hauv qhov cub, rov qab tsuab kiag ib teg niag txiv siav pov rhees rau hauv, plej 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 tsw ntxiag tag nrho xwb ces cov niag pa ntawd dua dhau plaws ntawm niag ntxim tias nws dua dhau plaws niag dab phim nyuj vais ntawd xwb ces txawm siv no mas tsis paub hais lauj, nrov tsis nrov li yuav tsaus mloog sawv daws. Nej cov uas hnov hnov cuam quaj pem hav zoov, cuam quaj nrov li cas ces nrov li ntawd ntag na. Nws quaj li tus las npua ntag, tiam sis mas ntshe yuav quaj nrov muaj ceem tshaj tus las npua lawm. Tus las npua yog quaj hauv hav zoov ntshe yuav tsis quaj muaj ceem npaum li ib tug cuam quaj na. Mas lawv mloog mas lub suab ntawd mas tseem quaj muaj ceem tshaj li ib tug txiv cuam quaj es hav zoov ntxhe ntws lawm thiab. Mas qhov ua cuag maum npua qhuav quaj ntawd mas tsis ntsiag li lauj. Ces tsam no ces Ntxoov thiab Yeej nkawd ob yawg hluas ces dab tsi ne, dab tsi ua cas txaus ntshai luaj dab tsi ne yom no xwb ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd npaj tsov tom no ua cas yuav mus muaj plhus tag npaum li no li ne. Yawg Nyiaj Yeeb thiaj hais rau yawg Nyiaj Npis tias, Yawg, tshoob phom rau seb, koj rab phom puas muaj hluav taws, puas muaj mos txwv hluav taws muaj no sim tshoob ob peb teg rau nram kwj ha nrad seb nyuag tsov tom no ua cas yuav mus muaj plhus tag npaum li. Yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd mas nkawd yog neeg laus ces nkawd ntsib tsum los ne, ces nkawd ntshai thiab los hauj sim na. Ces thiaj li kom yawg Nyiaj Npis muab yawg rab phom dub coj los rau mos txwv hluav taws rau ces tua. Tua tag nrho ib npas mos txwv hluav taws, cov mos txwv phom dub ntawd ntag. Mos txwv ces tsis paub hais ya liab ploog npaum nkaus li koj txawb hluav ncaig, cov ncaig liab liab hmo ntuj rau tom tej xwb ntag, tsis paub hais liab ploog liab ploog liab ploog liab ploog rau nram lub kwj ha nrad tag nrho ces ntsiag zog, nyaj ntsiag li muaj li 20 nas this xwb ces txawm sis ua 9 hlis lawm ntag lauj. Ob, tsis tau cov hluas, tshaib chawb. Ces lawv cia li cov niag nqaij tseem nyoo nyoo ces lawv cia li muab nplooj tsawb qhwv kiag cov niag nqaij ces lawv yeej npaj hnab tsaj tib si, thaum mas muaj cov niag hnab tsaj ntaub hnab tsaj daj loj uas thaum ub nais phoo Vaj Pov thiab cov niag Meskas lawv tuaj tso tso txhuv ua rau niam txiv pej xeem sawv daws puag pem tej toj siab cov niag hnab tsaj daj hnab tsaj tuaj plaub loj loj ntawd na. Lawv kuj nqa tau ob peb lub hnab tsaj ntawd mus ces muab nti cov niag nqaij ntawd rau hauv ces tshaib chawb ces niag tsiaj ntawd nws yeej quaj nws ntawd tsis caum lawv qab li no na, nws pheej ua tas zog nram kwj ha tuaj xwb ces lawv tshaib chawb. Thaum ntawd mas yeej muaj teeb lawm tiam sis cov niag teeb ka huam xwm xwb ces pom kev tsis zoo li teeb niam no thiab lauj. Cov niag teeb uas ob vog niag roj ntsaws rau hauv xwb ces pom kev daj li xwb thiab ntag. Tej lub niag taub hau teeb los cov niag taub hau teeb tsis tshua zoo ces twb pom kev tsis tsheeb thiab. Ces lawv thiaj tshaib chawb ntawd ces lawv txog puag pem roob no ces tseem ua heev tas zog puag nram lawv chaw pw tuaj xwb ces lawv ntxeev dhau plaws roob sab nraud, thaum ntawd mas twb yuav ze rau ib tag hmo. Lawv mam li mus maub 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 muab tau lub nyuag chaw pw rau nraud. Lawv txav los rov qab los rau puag nraum ncauj ke uas yuav los tsev lawm ntag. Ces lawv los txog nraum no ces kuj ntsiag lawm ces lawv kuj los ua chaw pw ces lawv kuj pw ib hmos kaj ntug tag kis. Twb pom kev na, pom kev ces lawv mam sawv ces los ua tshais noj ces mam li xeem ua tsuav ntxaij tshiab ces lawv mam li muab cov niag nqaij qha dua ces hnub ntawd ces lawv kuj noj tshais tag kuj yos hav zoov ib hnub ntsiag to tsis muaj dab tsi. Tav su ces sawv daws los noj su. Noj su tag ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd txawm hais rau ob niag hluas uas yog Ntxoov thiab Yeej nkawd tias, Ob tug hluas, nag hmo peb sawv daws yeej hnov lawm, niag tsov tom ntawd pheej los mus thab peb tsis tau yos hav zoov li ces kav liam puas chawj. Ob tsob niag txiv nraud ces puas chawj txhob mus khuv xim txhob mus quav ntsej txog. Noj su tag lawm ces peb kav tsij npaj peb yos lees ib tav su yav yuav tsaus ntuj no seb puas muaj txiv nyob sab no, yog muaj no ces ib tsam peb mus zov. Sawv daws mus yos lauj, noj su tag ces sawv daws mus yos hav zoov lauj. Lawv tshais chaw los deb ne, los puag nraum qhov uas phim nyuj vais hem lawv nraud los rau nraum no mas deb lawm no na. Ntshe lawv tshais chaw los nraud los rau nraum no ntshe twb yuav muaj li ib xuab moos nyov lawm ne, yeej deb tsawv lawm, dhau plaws lub nyuag roob loj lawm no los mas. Ces lawv sawv daws kuj mus yos hnub ntawd ib hnub yuav tsaus ntuj ces yawg Nyiaj Yeeb kuj yos yos tau ib tsob nyuag txiv lwm tsib. Tsob txiv lwm tsib ntawd mas tsiaj noj tas zog thiab ntag, tawv los luam lug xwb thiab ntag. Cov mab tsau noj saud los tsis paub hais ua ceg mas nplooj mas ntxeev tag ho ceg ntshua tag. Ho cov uas los swv noj hauv hauv paus ntoo no xws li nploog tsaug, lwm yam nas mas yeej xa xa xau nws tawv luam lug li thiab ntag no na. Ces lawv los npaj noj hmo ces noj hmo tag ces lawv sawv daws txawm mus zov tsob txiv lwm tsib ntawd loj, ib tsob uas loj no tsob txiv lwm tsib ntawd ntshe yuav muaj li ib puag nyov. Ces lawv sawv daws mus zov ces lawv mus zov zov ib tsam tag hmo ces tua tau ob niag tsaug, tua tau ob tug tsau maum kawb thiab tua tau ib tug mab. Ces ua cas lawv los txog nram lawv lub chaw pw nram no, tsis paub hais li xyov tus tsiaj dab tsi li ntag, los muab lawv lub tsuav ntxaij rhuav mas npaum nkaus li koj ci xuas ko taw tuam xuas ko taw ncaws mas nqaij mas ya liab vog rau ub rau no puv nkaus qhov txhia chaw li lauj. Ho los muab lawv lub lauj kaub mov es lawv ua tau ib co niag mov noj tsis tau tag tseem nyob rau hauv tshuav ib nrab niag mov, los muab cov mov ntawd kaus mas w rau ub rau no mas mov dawb vog ho lawv hnab ntsev mas, los muab hnab niag ntsev ntawd dua mas ntsev mas txeej dawb vog rau ub rau no thiab ntag. Ho lawv cov niag nqaij uas nyob rau hauv lauj kaub noj tsis tag los, los muab ua ntxeev tag nchuav tag ho muab lauj kaub tsuj zuav tag npaum nkaus li yog ob peb tug neeg ua li ntag. Ces lawv los txog ces ho ntsev los dawb vog rau ub rau no, mov los dawb vog rau ub rau no ho lawv cov niag nqaij es ntawm lub tsuav ntxaij lawv coj los qha ntawd los tsis paub hais ua tsuav ntxaij ya tag ho nqaij mas dhia liab vog rau ub rau no xwb ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd twb paub lawm, nkawd paub tias nyuag tsov tom nag hmo ntag, lawv peb qab los tos peb tsis nyob ces txhob txwm los muab peb tej khoom noj khoom haus ua li no ntag. Tiam sis mas lub siab xav tau li ntawd lub ncauj tsis hais tawm ces txawm ob tug hluas khaws, los sib pab khaws cov nqaij ko rov qab muab ua qha rau saum tsuav ntxaij saud rauv taws rau seb. Ces lawv mam rov qab xeem ua mov xeem ua zaub ces noj hmo ces noj hmo tag ces mam li xeem muab cov niag tsiaj uas lawv tua tau los ntawd rov qab muab tseev ces xau nws ib tag hmo dua ces lawv mam li pw ces thaum lawv pw ces lawv rauv taws rau na, rauv taws rau cov niag nqaij uas muab qha rau saud uas muab nplooj tsawb npog rau ntawd ntag. Ces lawv pw pw ib tsam, yawg Nyiaj Yeeb mas dab ntub nyiam nyiam tas zog na, yawg Nyiaj Yeeb os yog ib tug neeg uas dab ntub sib heev li na. Ces thaum ntawd ntshe twb yuav kaj ntug, yawg Nyiaj Yeeb pheej ua yog toog mloog mas zoo nkaus li leej twg pheej tsij taws rau lawv lub qhov cub na, zoo li neeg pheej hnov zoo li neeg tsij taws ua txim taws mas ya plij plej plij plej plij plej, ho pheej muab niag tw taws tsoo cov niag taws hauv qhov cub es tsoo kom tau ncaig es niag tw taws ntawd mas tawg plij plej plij plej plij plej ntag. Ho pheej hnov zoo nkaus tshuab taws nrov pleg nrov pleg thiab ntag. Ho pheej hnov zoo nkaus hu hu qa zoo nkaus li neeg pheej nte taws. Tiam sis mas yawg Nyiaj Yeeb tsim tsis nto li, pheej ua yog toog npab leej twg es pheej rauv taws rau peb lub qhov cub thiab pheej tshuab taws pheej hu qa ntawd ne, pheej tsim yuav tsis nto tsis nto yuav nto tsis nto. Ua yawg Nyiaj Yeeb tsim dheev ntag lauj. Yawg Nyiaj Yeeb tsim dheev, yawg Nyiaj Yeeb ntsia, cov tsaug zog tag, ob tug hluas thiab yawg Nyiaj Npis ces tsaug zog ua qaj qaug nyos. Yawg Nyiaj Yeeb maj mam, qhov niag lawv chaw pw mas ntxhab tsawv ne, koj taub hau pem mas siab, ko taw nrad mas qis ces mam los rau nram qhov cub nyob nram lawv ko taw nrad no. Ces Nyiaj Yeeb maj mam ua qhov muag qaib ntsia no, zaum tib tug dub nciab ntag, zoo nkaus tus dais ntag na. Tib tug taub hau pam thawj laws ho tsis muaj, zoo nkaus tsis muaj hauv pliaj li, pom kiag muaj kiag ntawm qhov muag ces cia li cau kiag los rau xwb qwb lawm. Mas ib sij tsij taws ib lwm hauv qhov cub ho zaum tib tug npliag nplaws ntag. Mas ib sij tshuab taws ib lwm hauv qhov cub ntag na, zaum tib tug dub nciab teg tav tuaj ntag. Ib sij tshuab taws ib lwm, ib sij cev tes ib lwm saum tsuav ntxaij lauj cov nyuag nqaij lawv muab qha saud los noj coj los ntsuas ntxij ntxej ntxij ntxej ntawm qhov ncauj ntag. Yawg Nyiaj Yeeb saib zoj, tsis tau lauj, tus no yog dab phim nyuj vais lauj. Qhov uas puas tas los muab peb cov nqaij ua nchuav tag ces ntshe yog tus no ntag lauj. Tus no ntshe yog tus nag hmo hem peb nraum roob es lawv peb qab los thiab ntag lauj. Yawg Nyiaj Yeeb thiaj ua qhov muag qaib ntsia ces ib sij zaum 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 ib pliag qhov cub ntshau zog, tsij taws ces ceev rau tshuab taws nrov plig pleg rau li neeg tshuab thiab ntag. Zaum zaum ib pliag ntev loo li tsib rau nas this, cev tes sab niag tes mas loj loj tas zog, mus zuag ib tsuag mas tau li peb plaub tug niag nqaij saum tsuav ntxaij coj los noj, noj nyeem nyoom nyeem nyoom ho ntsuas ntxij ntxej ntxij ntxej ntawm qhov ncauj ntag. Zaum zaum ib pliag qhov cub ntshau zog, qhov cub yuav tuag, tsij taws ces ceev rau tshuab taws nrov pleg rau thiab ntag. Tus no yog dab phim nyuj vais ntag lauj tus no. Yawg Nyiaj Yeeb xav zoj tas tseeb, nyuag tsov tos no ua cas yuav los mus raws peb txog ntua ntawm chaw pw no thiab. Yuav tuag tsis tuag twj ywm nraud yuav ua cas ne? Yawg Nyiaj Yeeb xav ntag, yuav ua cas thiaj li xa tib phom rau los yuav ua li cas li lauj? Ces yawg Nyiaj Yeeb maj mam cev tes lauj phom pem hauv ncoo ces yawg Nyiaj Yeeb rab phom mas yog phom dub ne. Ces yawg rab niag phom lub niag ib phom los mus khuam txoj niag hlua hnab thiab ces nyob pem hauv ncoo ces rub rab niag phom na, lub niag ib phom tseem khuam hnab ces ua nrov ib teg ces lauj tau phom los maj mam lauj xwb no tiag, lauj tau phom los ces ua cas ntsia na twb tsis pom lawm. Ub, tsis pom lawm thiab tiam sis khiav lawm, ntshe nws hnov thaum uas yawg Nyiaj Yeeb lauj phom pem hauv ncoo es khuam txoj niag hlua hnab es nrov ntawd no na. Ces yawg Nyiaj Yeeb saib zoj tsis pom lawm ces Nyiaj Yeeb mam li tsa tsuag tsuag ces yawg Nyiaj Npis thiab Ntxoov thiab Yeej lawv mam li sawv ces ua cas no ces Nyiaj Yeeb sawv sawv sawv, yuav kaj ntug lawm thiab sawv txhob tsaug zog lawm los kuv hais nej. Sawv zom zaws los ces yawg Nyiaj Yeeb thiaj tias, tham ntxhi yuav xwb no, puas tas nej tsaug zog nej dab ntub loj dhau lawm. Kuv hnov pheej tshuab tshuab taws tsij tsij taws ntawm qhov cub, kuv ua qhov muag qaib ntsia no zaum tib tug dub nciab luaj nkaus tus dais ntag. Qhov cub ntshau zog tsij taws ceev ceev rau li neeg ntag, tshuab taws nrov pleg rau. Qhov cub ntshau zog tsij taws ceev ceev rau tshuab taws nrov pleg rau. Tib tug dub nciab ho ib sij cev tes lauj ib lwm saum tsuav ntxaij xyuas seb muab peb cov nqaij noj tag li cas lawm. Lawv mam li xyuas ntuj, twb muab cov niag nqaij noj tag ib niag sab lawm, noj tas ntau lawm no na. Ntshe noj tag twb yuav muaj li ib nta niag kawm qhov muag nyob lawm ntag. Ces yawg Nyiaj Yeeb thiaj tias, Nws niag tsov tom no tseem lawv peb qab los txog qhov no los nyiag nqaij noj thiab. Ces yawg Nyiaj Yeeb lawv thiaj li tsis tsaug zog ces sawv daws los zaum ces tsij taws rau ces thaum ntawd mas ntshe twb yuav kaj ntug lauj, yuav muaj moo mas ntshe twb 4 moos lauj thaum ntawd. Cov niag noog hauv hav zoov noog hmo ntuj es twb quaj quaj lawm ne, quaj quaj twb sawv twb quaj quaj ne. Ces yawg Nyiaj Yeeb thiaj, Yuav pom kev lawm cov hluas, yuav pom kev lawm, ua tshais noj, noj tshais tso ntshe peb yuav rov qub yeej cum los ua li cas li lauj, tsis tau luag nyob lawm txawv heev no ces sawv daws ua tshais noj ces ua tau tshais twb tsis tau noj ces niag nqaij hauv qhov cub twb tsis tau siav ces txawm siv ua nrawj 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 no pem lawv qaum chaw pw pem tuaj thiab ntag lauj. Pem lawv qaum chaw pw pem muaj ib tsob niag ntoo lug loj, cov niag ntoo lug liab ntshe muaj ob puag na tsob niag ntoo lug ntawd. Ces pheej ua pem tsob ntoo lug pem tuaj tiam sis mas tsis yog ua hauv hauv paus na, ua pab saum tsob lub niag ntsis tuaj na. Nrawj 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 no ho. Lawv, au, cov hluas, rau tshais noj, rau tshais noj, tsis siav los rau lam noj lam noj, noj tsuag tsuag. Peb yuav rov qub yeej cum ces rau kiag tshais sawv daws noj tshais tsuag tsuag vij voog tag nrho xwb ces, au, tsis tau fiab kawm qhov muag thiab, tsis muaj kawm ntim nqaij thiab yuav li cas lauj, ntim rau hauv cov hnab tsaj daj ko xwb ces pib ntim nqaij xwb ces ib yawg hluas uas yawg hu Yeej ntawd txawm sis pib mob plab ntag lauj. Au, kuv mob plab tsawv ne, xav mus xub tsuag, tos me me kuv mus kiag xub tsuag ntawd tso. Qhov uas pheej ua nrawj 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 saum ntsis ntoo saud ces tsis ntsiag li ntag na. Ces ntim nqaij twb tsis tau tiav ces yawg hluas Yeej ntawd txawm sis mob plab ces zaum ntua tom tog tsev chaw pw sab tod xwb yawg sis, au, sawv tib tug qaug pes coog tod los, au, cas kuv plob xub tsuag tsis tshua zoo nkauj ne, ua cas ntshav li ntshav xwb a. Au, tsis tau los tus hluas, yog li ko mas kav tsij ntim tsuag tsuag tu peb cov nra tsuag tsuag peb yuav rov qub yeej cum tam sim no. Hais li ntawd xwb ces txawm sis rig ruaj toog no ntawm lawv qaum tsev ntag na. Tso ib lub niag pob zeb saum ntsis ntoo saud los mas lub niag pob zeb loj tsis loj li, lub niag pob zeb ntawd os, luaj nkaus cov niag mej loos. Rig ruaj toog no ntawm lawv qaum tsev mas ntog vij voog vij voog vij voog rig ruaj ua nws hmab mas tu npij plhawj rau puag nram kwj ha. Tsis tau tsis tau cov hluas, ntim tsuag tsuag ntim tsuag tsuag peb yuav tam sim no ntag. Lawv ntim kiag tau nra dab tom sawv kev yuav los xwb ces yawg hluas ntawd xwb, au, mob plab dhau, mus tsis taus li yuav ua cas lauj, mus tsis taus li lawm, zoo nkaus kuv mloog kuv ncej puab txhav tag cov yaum tag li lawm. Los kuv ev koj no ces yawg Nyiaj Yeeb thiaj li muab yawg Nyiaj Yeeb lub nra kiag rau yawg Nyiaj Npis thiab Ntxoov nkawd sib pab ev ces yawg Nyiaj Yeeb cug loo nraub qaum ces Yeej thiaj li sam plhaw rau yawg Nyiaj Yeeb nraub qaum ces lawv los mus tsis tau deb no na, twb los mus tsis tau dhau lub kwj ha ntawd, lawv nqis ntawd chaw pw ntawd rau hauv kwj ha yuav ntab sab tid xwb. Lawv nyuam qhuav nqis txog hauv kwj ha xwb ces no pem lawv hauv ntej tuaj ntag lauj. Ces txawm sis ua rig ruaj toog no pem ces rig ruaj rig ruaj rig ruaj rig ruaj rig ruaj toog ua nws tuaj cua ntxiag dhau plaws ntawm lawv rau nrad, ntog tib lub pob zeb loj tsis loj thiab ces yawg hluas uas hu Yeej ntawd ces tib pliag ntawd xwb ces yawg txawm sis tsis taus li ntag ces yawg Nyiaj Yeeb tsis tau tsis tau, txo nra txo nra qhov no tso. Yawg Nyiaj Yeeb muab tus hluas uas Yeej ntawd txo plhuav ces sawv daws txo plhuav nra ntawd ces yawg Nyiaj Yeeb tshawb kiag hauv hnab muaj ib qho nyuag quav ceej. Yawg Nyiaj Yeeb muab kiag qhov quav ceej ntawd coj los ua kiag ib qho nyuam dej rau hauv lub nyuam raj xyoob, lawv lub raj dej, muab kiag rau Yeej haus tag nrho ces Yeej, o, kuv ntaug zog lawm ntag, zoo nkaus kuv plab tswm zog lawm, mus peb mus ces Yeej mus kiag taug kev ntag na. Ces lawv los ces tus dab phim nyuj vais ntawd mas muab lawv hem yav sawv ntxov ntawd, thaum ntawd hnub twb tsis tau tawm no na, thaum lawv khiav los mus ntawd na, muab lawv caum ces ua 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 lawv los mus poob plaws ib lub kwj ha ces ua heev tsis heev li lauj. Lawv mloog mas pem hauv ntej uas cov ntoo nyob pem hauv ntej mas sawv daws lub qhov muag, sawv daws cov qhov muag yeej pom ntag. Vau mas cov ntoo ib tug vau tib ib tug mas vau vij vag tas pab tas pheev li mas tsis paub hais li ntag. Koj khiav rau tod mas vau vij vag, tod mas ib tug tib ib tug vau vij vag li, koj khiav rau pem ib tug tib ib tug sib tsuam mas vau vij vag npaum nkaus li yus luaj teb es tshuav cov ntoo loj ntov cov ntoo loj sib tsuam na. Vau cuag ntawd li ntag ces tsis pom qab khiav lauj. Yawg Nyiaj Yeeb thiaj tas tseeb tsov tom no tua saib tua phom tua ntag. Yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd ob rab phom dub ces tsis paub hais tua luaj zaj luaj zus npaum nkaus ua rog ces phom dub mas nrov muaj ceem thiab na, tsis yog tsis muaj ceem os. Tua luaj zaj luaj zus npaum nkaus ua rog ces thiaj li ntsiag zog thiab qhov uas zoo nkaus ntoo vau vij vag ntawd thiaj li ntsiag zog ces lawv thiaj li tsoo los mus txog ntua rau qhov uas lawv pom ntoo vau cuag dab tsi ntawd ua cas tsis muaj ib tug ntoo vau li thiab no lauj. Thaum lawv mus txog ntua rau qhov ntawd na, yawg Nyiaj Yeeb thiaj ceeb ceeb tam sim no lauj cov hluas lauj tsis nres li ntag na, dhia li dhia tau ntag ces yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis lawv ces dhia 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 muab yawg hluas Yeej ntawd pus ces ib leeg pus ib pliag ces lawv los mus poob plaws rau ib lub kwj ha ces ua nrov no kwj ha sab tid tuaj thiab ntag lauj. Ces sab kwj ha tid los lam cum nrig thiab ne, cov niag ntoo lam cum nrig ces lawv tuaj tim no ntsia ces tib tug dub nciab nyob tim ib tug ceg ntoo ces ua nrov nqhawv tid tuaj no tiag, dub nciab no tiag thaum ntawd na, zoo nkaus tus dais ntag nyob saum ib tug ceg ntoo tsis siab pes tsawg. Yawg Nyiaj Yeeb thiab tsov tom no yeej yuav hem peb li no mus kom txog rau peb mus txog tsev los xyov yuav ua li cas li tsis tau li. Ua no lauj, sawv daws lauj, kawg kev lawm ces ua no, cia kuv sim ua kuv lub tswv yim rau saib yuav zoo li cas lauj. Yawg Nyiaj Yeeb thiaj li muab kiag ob lub niag mos txwv phom dub ntawd coj los so tsuag tsuag, pob tais so tsuag tsuag, so tsuag tsuag, so tsuag tsuag rau, nti kiag qaub ncaug rau so tsuag tsuag rau. Yawg Nyiaj Yeeb thiaj li muab kiag ib qho niag, cov niag quav ceej ntawd coj los tsoo tsuag tsuag, tsoo ib tsuag tsuag ib qho ua kiag qaub ncaug rau, muab so kiag rau lub niag mos txwv ntawd thiab ntag, npuaj kiag rau hauv lub niag npas xav xaws ntsaws kiag rau, nkaug kiag mos txwv nrov ntsiaj rau nqa loo rau. Tsam no ces kawg kev lawm ces niam thiab txiv lauj, pog thiab yawg tim tswv lauj, pab lauj, thov kom tua kom raug na, es kom raug kom tus tsiaj ntawd zam kev kom peb mus kom txog vaj txog tsev lauj. Ces yawg Nyiaj Yeeb lawv tuaj sab kwj ha tim no ces teem phom zoo zoo ces tus dub nciab uas nyob kwj ha sab tid mas tsis deb ne, tab tom ib ncua phom ua phom dub ntawd xwb ntag. Tab tom zoo zoo tua xwb, zaum teb thooj dub nciab mas ua nrov nqhawv tid tuaj npaum nkaus dais coj tub xwb ntag mas tsis paub hais ua hmab coj qis txoog xwb ntag. Yawg Nyiaj Yeeb tso ntua chaw tua npua ces nrov nthoov rau ob teg sib law liag rau ces ntog nrov vij voog rau hauv hauv paus ntoo ces quaj xis nqiab no tiag. Tsis paub hais mas quaj npaum nkaus koj muab npua hno coj pas cug ntshav npua yuav tuag tsis tuag ntawd ntag. Ces quaj xis nqiab ces yawg Nyiaj Yeeb lawv thiaj li saib zoj niag ntawd ntog rau tim hauv paus ntoo poob nrov poog tid lawm ces lawv thiaj li tsis mus tid ces lawv lug kiag raws kwj ha ntawd tav roob nrad mam li rov qab tshuv kwj ha nrad nce tuaj rau saum roob ces lawv los qhov ntawd los ces tus phim nyuj vais no thiaj li tseg ncua tsis caum lawv lawm no na. Mas tsis paub xyov yog yawg Nyiaj Yeeb tua li ntawd es raug qhov ntawd es poob rau hauv qab ntoo qhov li lawv pom ntawd tuag lawm pob, los xyov yog nws raug mob es nws ntshai es tsis caum lawv lawm los xyov ua li cas li. Ces tus hluas yeej ntawd thiaj li plab ntaug nphaws qhov ntawd ces lawv thiaj li mam tsis tau pum nws ces sawv daws mam li dhia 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 los ti nkaus tsev ces los txog tsev ces ntshai tiag tiag lauj. Yawg Nyiaj Yeeb thiab yawg Nyiaj Npis nkawd ob tug laus mas ntshai thiab los hauj sim. Ob tug hluas ces los txog ntua tsev ces dai lias niam thiab txiv ntag, quaj ib pluag ntag. Tseem yog tub hluas tsis tau muaj poj niam ne, siab me thiab ces ob tug hluas mas ntshai tsis ntshai li, los mob ib leeg ib tawg ntshe muaj ib tog hli thiab no na. Ces mam li muab qhov no tham rau neeg zej neeg zos ntawm lawv neeg zos roob ntoo khawb ntawd ces sawv daws thiaj li mam tham tham tias, ib ces tej zaum tuag rau qhov koj tua lawm, ho qhov ob ces tsis tuag los ntshe raug mob lawm thiaj li tsis raws nej qab ces sawv daws muab tham mus tham los tham mus tham los ces neeg kuj paub thoob zos ces sawv daws kuj nyob nyob lub teb lub chaw ntawd lub zos roob ntoo khawb ntawd los mus txog rau thaum xyoo 75 uas yog lub teb chaws tsis tus teb chaws tawg. Sawv daws raws tej nom tej tswv rau sab Thaib rau qhov ub qhov no tag ces lub zos ntoo khawb ntawd thiaj li ua ib lub qub zej qub zog na. Mas niaj hnub nim no lub qub zog uas roob ntoo khawb ntawd no mas tam sim no raws li kuv hnov moo me ntsis cov uas mus yos yos hav zoov mas lawv yeej hais tias tej nim no ncej tse tej qua tsev mas tseem nyob nplawg ntias no, tej ncej tse mas tseem nyob pawg lug no na, ho muaj tej qho mas koj mus pom mas tej khaub pam tseem liab vog rau ub rau no no na lub qub zog ntawd. Tiam sis yeej ciaj hav txiv yeem ciaj hav zoov txwj hav zoov laus, xyoob ntoo yeej luaj thoob luaj tsu tag li lawm. Tej qub zog ntawd ces yeej ntsiag to lawv tej txiv lws zoov tej txiv duaj txiv cuab thoj thaud lawv cog cia ces nim no ces loj li loj lawm no ne, cov uas mus yos yos hav zoov ces lawv yeej mus yos hav zoov txog sab ntawd ces lawv yeej hais li ntawd ne. Ces yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, zaj no mas kuj yog ib zaj uas kuj hnov cov laus lawv muab tham tham ua ntu zus los ces kuj paub tsis zoo, lam muab coj los mus tham raws li qhov yus hnov xwb. Txawm tham poob los twg tshaj los twg los vam hais tias tham ua kev lom zem xwb, nyaj nej tsoom mloog sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Tej zaum ib txhia niam txhia txiv uas lawv ib txwm nyob rau lub qub zej qub zog yog kuv tham txog li no es lawv yog cov neeg nyob lub sij hawm ntawd ces tej zaum lawv yeej tseem paub na, lawv yeej tseem paub, lawv yeej paub tias muaj tseeb tiag. Es yog li ntawd zaj no kuv muab tham los mus xaus li no xwb tsoom mloog sawv daws, peb mam los mus sib cog caum mloog dua nyob rau lwm zaj thiab ua tsaug.